rural power supplies and do so under conditions farmers and village communities can afford, then we will have a significant addition to encouraging young people to stay in rural areas and to develop our land, which remains today our greatest resource. One, two. We are independent, we are free. Papua New Guinea. Remember when you go lines, "Oh, arise, all you sons of this land," you pull it a bit before you start the next line. Don't just drop it off like what I said yesterday. Okay, let's go through once more. Oh, arise. Get this note? Oh, arise. Sing after two. One, two. Oh, arise, all you sons of this land. Let us sing of our joys to be free, praising God and rejoicing to be Papua New Guinea. Shout again from the mountain to sea, Papua New Guinea. 20 years i go pinis, ol dispela yangpela sumatin singim national anthem bilong yumi. Inap nau, tripela national election i bin kamap. Wan wan i bringim nupela idea na ol nupela promis bilong development. Nau planti bikpela senis i kamap insait long dispela yangpela kantri bilong yumi. Sampela i gutpela, ol arapela i bagarapim yumi. Dispela senis yu pilim tru yangpela, ol lapun, long bus ples, settlement, na long taun na long siti tu. Yu yet yu galasim gut as tru bilong development, na wanem mining em i gat long yu na long famili bilong yu. Testing, testing. Check mic, check mic. Moning, moning olgeta, moning. Ol kastoma long Brian Bell, moning tru. Pundaun long het bilong yupela na go daun long lek wantaim. Tenkyu long kam bilong yupela. Smail bilong yupela tu, tenkyu tru. Check mic, check, check, check. So amazing, my view of life has changed a lot. Oh, I tell you it's so amazing. This world is so Mi laik kaikai lek bilong yu. Mi laik kaikai wing bilong yu. Lek bilong yu. Lek bilong yu. Pis bilong yu. Gutpela tru. Table birds ya, kakaruk ya, mi laik kaikai yu ya, kakaruk. Mi laik kaikai lek bilong yu, mi laik kaikai wing bilong yu, lek bilong yu, wing bilong yu, tes bilong yu, gutpela tru, table birds ya. Kakaruk ya, mi laik kaikai yu ya, kakaruk ya, kaikai kakaruk. Planti samting yumi lukim pinis long stoa, ol i nidim pawa long wok. Na tu ka, PMV, trak na trakta, em bikpela moni long baim. Na tu ol nidim rot na brij long ron. Long planti bilong yumi, dispela ol samting em bikpela moni tumas long baim, na i hat long yumi baim. Em bilong ol moniman tasol. Mi fry meat. Yeah. Bai mi salim meat. Mi fry meat. Mi salim long 20 toea, 30 toea. Husat man laikim, kam kisim na kaikai. Na mi salim long mekim isi long man bai kaikai isi long 20 toea, 30 toea. Long mekim isi long lain raun long strit. Bikos long stoa, karablo mani tumas long wanpela meat. So mi salim isi long 20 toea na 30 toea long kam baim na kaikai. So mi dispela wok mi wokim, mi lukim olsem miksim wanpela liklik 5 kina o 4 kina long afternoon, mi mas olsem miksim liklik bung mani bilong mi, so mi no lus tingting, ba mi no. Wanem, mi 20 toea na 30 toea, 40 toea. 20 toea, 30 toea, 40 toea. Yeah, 20 toea, kisim long hia. Em nau. Em nau. Wanpela moa laik baim na kaikai? Oke, yu laik. Tude, planti bilong yumi painim laip em hat tru. Planti no gat rot, no gat pawa, no gat wara, no gat karasin. Tasol i gat ol arapela rot bilong helpim laip bilong yumi long ples i kamap gutpela moa. Planti rich na pawaful kantri long graun tude, olsem Amerika, Yurop na Japan, na ol arapela kantri i gro strong long wok ekonomi, olsem Saina na India, i bin yusim draft animal long wok agrikalsa na transpot inap long planti yia. Hia long Papua Niugini, yumi bin kalap stret i go long masin, na yumi no gat rekod long yusim ol animal long mekim ol wok agrikalsa na tu long transpot. Tasol tenkyu long wanpela lain dedicated pipel, i luk olsem nau win bai bringim senis i kam. Kisim sampela gras tano. Datpela gras, dat grinpela de. Kisim sampela. Kam ya. Wel, rausim bihain. As I've said, buffalo is one of our draft animal here in PNG, and we have some other animals that are available, the bull cow and horses. If we can use them properly or train them properly, this is a big help for the smallholder farmers in PNG, because they can expand their farm from garden into farm. They will not use any more garden tools doing their farm works. Instead, they can use the draft animals. Like I've said, the available here is buffalo, bulmakau, na horses. We can use this for plowing our field. We can use this for transport, for carrying foods going to the market. Em Florence, em gat bikpela save long wok long lukautim, trenim wild buffalo o wild, i no wild tumas tasol, stia we em i no bin save long pulim kat o pulim ol plau, em i gat bikpela save long dispela. Na mipela wokim planti trening pinis. Hau ol dispela fama i kisim buffalo i kam, em ol ronim na kisim tupela o tripela i kam. Ketsim na i kam putim long banis hia, na bihain lukautim, givim sol i go na i kamap friendly, ol kolim taming, na em i kamap gutpela nau, ol i stat lukautim na i go na i bridim na i kamap planti. Na dispela banis em ol bin yusim long kisim wild buffalo, na i kam lukautim long hia, na i go kamapim nau i gat planti buffalo nau. Bipo buffalo ol i kisim i kam long Northern Territory, long Darwin, na kisim i kam long Papua New Guinea. Na wanpela eria ol putim em long, station ol putim em long Erap. Go na taim no gat wok program long buffalo i stap, em buffalo i go wild. Stap na planti taim ol i karim planti pikinini, na population i go bikpela, na i hat long kontrol. Na nau em planti i stap. Dispela ol liklik ya, bilong pasim rop bilong em na bai pasim long pos. Em wokim ol bai save long hau rop bai holim ol. Long taim bilong trenim em, Florence em bin wantaim bin wanem ya? Three winners, four winners. One, two, three, four. Wanpela. Wanpela stap ausait, em no kam. Where? Weaner. Wanpela bull. Okay. So we have sikspela weaners. Sikspela weaners. Nau bai stap nau bai mipela rausim ol weaner. Rausim ol weaner na bai glisim ol. Rausim ol mama na ol mama yet bai go ausait. So olgeta weaner bai putim insait long hap na bai glisim ol. Putim bai rop long ol, pulim na trenim ol long hau bilong pulim ol long graun. So bihain bai yu lanim ol man long ples long we bilong kisim susu. Kisim susu. Yeah, yeah. That's why mi telim long Mabi that sapos they laikim to kisim susu, they can train long buffalo to come into stockyard to, they will get some milk every day. Tokim bai go nau. Em bai go erap, em bai go erap. Ol bin wail ya na stap long bus. So long nait mi bin go wantaim hos na mi raunim ol. Mi go raunim ol kam bungim na mi tekof long munlait ya na mi kam tokim ol brata se mipela kisim hos go raunim long nait. Mipela raunim long nait kam putim long stokyard na mipela stat. Ya, lainim ol na stap wantaim ol. So yu pastaim long dispela wok? Ya. Wantaim brata bilong yu? Ya, mipela ol, dispela ol famili, mipela lukautim ol dispela animal. So em olsem family business? Ya. So long wanpela Krismas, yu raunim hamas buffalo? Mipela mas kisim olsem 20pela nabaut. Long wanpela Krismas? Yes. Na yu salim long what, meat? Long kaikai? Long kaikai, na ol kain olsem, ol lain laikim, ol kam baim karim go na lukautim olsem, long wokim sampela wok bilong ol. Right. Ya. So long wanpela yia yu mekim hamas mani long dispela buffalo business? Wanpela yia mipela mas mekim olsem 10,000 nabaut. Really? Ya. Man, bikpela mani. Ya. Na em dispela famili tasol ya, mipela lukautim buffalo. Long olgeta hap, long dispela hap, em nogat. Wanpela famili. Em dispela famili tasol ya, em ol lukautim buffalo. Na ol man sa laik baim, em ol sa kam tasol long hia na baim ol buffalo. No planti man ol save gut olsem buffalo em mipela lukautim ol. Wan wan man em ol save. Olsem planti ol baim pinis. Na mipela yet tu em mipela traim pinis kaikai, na mit bilong em em swit. Em winim bilong kau. Em swit, em olsem pik. Em olsem pik, ya. Long kaikai. Kau em narapela. Kau em mit bilong em narapela. Buffalo mit bilong em em different long kau. Mipela lukautim pik i go pinis, na taim bilong kau i kam, mipela lukautim kau i go, na buffalo tu i kam, mipela lukautim wantaim. Na mi wantaim famili bilong mi tasol. Olsem we mi lukim, olsem taim kantri bilong yumi stat long lukim sampela development, mi ting olsem mipela i stat kranki liklik. As tingting mi tok kranki liklik, em mipela lukluk long kalap long taim yumi toktok, em yumi kalap long olsem Stone Age, a? Na i go, i go olgeta long masin. Sapos yu lukim development long arapela kantri, ol stat long animal pastaim, olsem draft power, na i go kamap long masin. So luk, example long Australia o Southeast Asian country, ol bin stat long hos, i go, i go, i go, masin i kamap, na ol i wokim. Na long Papua New Guinea, Mi lukim olsem yumi stat long kalapim dispela wanpela step na i go kamap stret long masin. Em no stret. Planti bilong yumi i paul na ting olsem bai mipela kamap olsem ol waitman. Tasol nogat. Sapos gutpela tingting bilong ol policy makers, sapos ol i lukluk, ol bin lukluk gut, mi ting mipela mas stat long hos, buffalo, na donki, na kau o steers long yusim long pulim ol kago, brukim graun long mekim wok didiman o ol arapela wok. Long ples o ples i stap klostu long taun, maybe em i orait. Tasol ol lain long bus, maunten we rot i no i stap, ating buffalo o draft animal em i namba wan. Em long wanem, long buffalo i no gat wanpela maintenance cost. Sapos yu gat trakta long ronim, em i gat planti cost bilong en. Yu mas baim fuel, yu mas baim oil long wokim sevis. Na long buffalo o hos o wanem, em no gat maintenance. As long as yu kisim, lukautim em gut long kaikai bilong em, em mekim wok bilong yu. Em bai karim ol kaikai i go long maket, karim ol kofi long longwe ples i kam long rodsait bilong salim, em gutpela samting. So advais bilong mi long ol lain long ples bus i stap, ol mas lukluk long hos, buffalo, na kau, long trenim long karim ol long kat i go long rodsait long salim. Long wanem, nau ol samting i expensive. Sapos yu baim wanpela buffalo o kau long 1000 kina, ating em bai no gat maintenance long narapela 10 years. So dispela tingting yupela mas lukluk pastaim long go ahead long baim PMV o trakta o ol dispela kain samting. The attachment of control rope to the nose of the animal is very important. This is, you can use this for controlling the animals going forward, going left, going right, and even reverse. You can use it. You can train your animals to go reverse. So this is very important. So we will show you how to move the animals using this control rope. A little bit jolt of this, quick jolts of this control rope, like that. You see, like that, like that. So he can go right. Dispela. Yeah. Then if you will go left, you just pull it. Then if go forward, you just go like that. Then make the sound. Hey. Like that. Then if you will go to stop, you just hold and hold this control rope near his nose. So Tano, you try. Tano, you can try. Okay. You can try and show it that this Moti is a little bit learning now. Okay. Yeah. You can make sound. Yes. Yeah. And going right, but make it a quick jolt. Quick jolt and going left is just pulling here. Yu ting dispela training em bai isi? Ol narapela manmeri long ples ol i ken wokim, mekim? Yeah, dispela em isipela. Olsem yumi i stap longwe long ol animal, na yumi pret long ol. Sapos yumi wok wantaim ol klostu na ol save long yumi, na em isi. Bai yumi kamap gutpela poroman bilong ol. Olsem wankain olsem yumi stap wantaim ol bebi bilong yumi long ples. Ol meri pikinini, em wankain olsem. Em wanpela famili, sapos em join wantaim yumi. Tasol taim mi wok wantaim Filipino, Floren, pastaim mi tingim olsem kau em i no inap long wok. Tasol mi tokim olsem Brahman em i gutpela. Brahman kau em i gutpela long wok. Na em gutpela long olsem ples long maunten. Maunten ol no gat wara. Em inap. Ol ken yusim kau. Tasol man i gat wara long en, em ol ken yusim bafalo. Tasol man no gat ples bilong no gat wara, em kau em i gutpela. Ken helpim ol long brukim graun, haroim graun, karim kago. So Florence, where are we going? Okay, we will go to Menefour. We will check the farmer with the buffalo, so that we can see what the things that we can extend to him. Hello, good morning. Morning. Oh, you're Gasop? Yeah, mi Gasop. Okay, mi Florence Ten long Erap. Oh, yes. Mi harim planti stori bilong yu, so mipela kam to sekim long what activities bilong yu. Yeah, thank you. Mi sa harim stori bilong yu stap wok long buffalo long Erap, mi harim em i gutpela stori. Okay, mi kam insait. Soim mi sampela we bilong buffalo bai soim mi. Okay. Yeah. Krismas bilong en, em ating nau 6-pela years nau. 6-pela years. 6-pela years. Yes. So maybe mi helpim yu, we bilong katim graun. Yeah, katim graun. Dispela rop. We call it steering rope. Dispela short rope tasol. Dispela, the steering rope. Yumi putim nose bilong buffalo. Because the buffalo i gat hole here. So we put it here. Swim, swim. Yeah. Then we got the stopper. The stopper. The stopper will stop here, stay here. Then suppose the rope put finish, then putim long stopper so that it will not rausim. But it should be, dispela should be here on left, because the operator or the man holding the animal should be left side, left hand. So it should be stop here. Instead of the nose ring, the nose ring is olsem, yeah. But no gat nose ring, so mipela yusim dispela kind of rope as a steering rope. Okay. Na after putim dispela steering rope, yu putim long control rope, dispela. At least about 3 meters long. So yu putim here, putim, mekim knot. Olsem. So it will be like that. So if it is attached with the nose bilong animal, draft animal, so this will be the control rope now. Oh, see? Yes, so clear. So, very clear. As I've told you a while ago, this is the importance of this ribbon. Tanim, tanim. Yeah, tanim, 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 tanim. You see, okay, it will not go twisted. Oh, yes. The rope also. I no inap bai, yeah, rope i go twist. Yeah. Because behind, suppose it rope bilong yu always olsem, yeah, it will bagarapim. Oh, yes, yes, yes. This is the important of how to make the ribbon. You see. Oh, mi klia. Yeah. Olgeta, even pig bilong yu olsem. Oh, okay. You can make him a ribbon. Oh. Yu save, because you are cooking. No, em dispela samting mi no save, em yu soim mi nau, mi klia. Okay. Yeah. You see? Oh, mi klia. Because nose ring now is very expensive. It is about 39 kina. Wanpela tasol. Oh, yeah. Yeah, 39 kina straight. Yeah. So using this one. Kinigito, nem bilong dispela buffalo bilong mi nau long Kinigito. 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 So em soim yu long we bilong put. Putim we bilong olgeta samting, yok na ol rop na ol dispela long nus na em yet kontrol i go na tanim, na tanim i go, em Dispela em nau em soim mi, mi amamas long lukim dispela wok bilong em. Em gutpela tingting long em soim mi nau. Mi bai wok na mi bai kisim save long em bai mi wok isi bihain. Oke. Yes. Na dispela hos gen, em nem bilong en wanem? Minifo. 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 Bipo i no bin lainim mi olsem, nau em lainim mi. Yu praktisim olsem. Oke. Mi laikim mi mas save long dispela we bilong wok long buffalo bai mi save. Pulim, pulim. Olsem. Em go. Olsem. Yu praktis. Yu praktisim. Oke. Em gutpela long praktisim long dispela poto nau. Wan, wan. Yu pulim, yu pulim. Olsem. Olsem, pisim. Go straight, pisim. Go straight. Go straight. Tanim, tanim. Tanim, the same direction. Olsem. Olsem. Pisim. Pisim. Yeah. Can do that. Okay. Right. Okay, Moti, forward. So now, with only about almost 90 days, you can see that this bull macaw can do the work in the farm. So Tano is happy with this kind of plow, unlike the German type that is very heavy. So it is very important to train very well the draft animal. See? So after work, you massage. You massage pastaim. Massage the shoulder. You put him underneath the wai, malolo pastaim. Then after that, you give him wara and also the salt block. This plow is light. You can handle it with your one hand. You can apim him with your wanpela hand tasol. Then while moving, it is easily to control together with the bull macaw. Those are the words of plowman. Hi, hi, ho, hi. So those are only the things because in draft animal you have also gear like the car, because you have the forward gear also. Then going left, you just pulim the rope, pulim the rope. Then going right, you just make it jolt so that he can turn. Then suppose you like him to stop the draft animal, you can pull him, then make it sound at the same time. Ho, pulim the rope, ho, and also the plow. Ho, he will stop. Now then he can reverse again? Yeah, and during a reverse, you can just pulim the control rope, click, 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 with jolt. Then pulim at the same time the plow. So he can reverse. Then suppose yu tanim, you should apim long plow, going right or going left. So the draft animal will follow tanim. He will go tanim too. So the nice there is you should train it very well, your draft animal, so that he can understand too what you are like to do with him. I always reminding the trainees that suppose you doing this plow work, because this is a hard work. This is hard work, but you can get compensation from hard work. So suppose you go long work, long plowing or harrowing, you should kaikai too. You should kaikai three times a day or morning before you go long work. So that suppose your bull macaw is still strong, but you weak already. So it is important to kaikai pastaim before work. go long wok. That's what you tell your trainees. So I always advise him to kaikai pastaim. Okay, Tano, go forward and hit your exact target. You hit properly your target so that you will not wasting effort and time. Okay, gutpela. Yeah. Because as you can see, even the bull macaw is not too fast, but you can plow it in a good way. This land, you plow about 70 to 80 meters. You can see how much minutes now. Not yet 1 hour, but you can see how much the width. So suppose he can finish this in 1 day, then you can measure it. You can measure it. This time tomorrow he can finish this. This time he can finish this. So maybe he can finish 80 by 80 square meters in maybe 1 week. So the farmer can expand his farm through the use of draft animal. Yeah, of course, if you will compare it to tractor, the tractor is very, very fast. But of course, this one, the tractor, you cannot recommend it to the far-flung areas or interior villages. So this one is, this draft animal is, we are recommending it to the farmers in the far-flung areas without machineries, farm machineries. All right. For rice, for kumos, oh, everything, everything that the farmers can plant. He can use it, for example, he will plant fruit trees. He can use plowing pastime with the draft animals. He will can pastime. Then he will do the staking and planting of his fruit trees. Then after that, if he finish planim, he can still planim between the rows of the, between hills or between the rows of the fruit trees as when they are still young. So they can use it. They will not stop working in that farm until the fruit trees will become big. Okay. Wok bilong draft animal, department bin yusim bipo, o introdusim. Olsem, ol bin introdusim long hia, ol Lutheran Development Service, department i bin statim long Madang, East New Britain, ol bin kamap. Tasol asua em long policy guideline long sapotim dispela wok i go, em i no i stap. Ol pipel em wan wan ol trenim na nau ol yusim yet. Tasol sapot i go long dispela wok i no i stap. Example em olsem, long bridim buffalo, em i no i stap. Nau bipo ol karim buffalo i kam, nau i stap long bus long hap. Long East Sepik, em go i stap wail. Na wan wan buffalo yu lukim long ol fama, em ol strong bilong fama ol i go na ketsim, i kam trenim na salim, na nau yumi lukim ol wok i stap. Na dispela polisi bilong wok bilong kirapim draft animal, em mas i stap. Long wanem, sapos yumi laik lukim dispela wok i go het, em dispela polisi mas i stap. Ol wok long karim kago i kam long bikbus, i kam long roadside, em i stap yet. Olsem kofi long Olsem kofi, example. Nau ol i tok olsem, polisi o strategy ol putim long Green Revolution. Dispela em i no sustainable tumas. Nau ol i ron, tasol tumora moni pinis, em nogat nau. Sapos ol i laikim dispela wok long karim kofi i kam, ating draft animal, wok bilong buffalo na kau, long karim dispela em mas stap. Dispela em mas kam long policy guideline long example long olsem National Agriculture Development Plan. Sapos dispela polisi i stap, ating, mi ting dispela wok bai kirap. Long wanem nau, planti wokman i wok long bus long kirapim ol kofi, tasol hat tumas long karim kofi i kam long ples bilong salim na kisim mani. Olsem long tingting bilong mi long ol bikman bilong yumi long plenim wok miting olsem, sapos yumi laikim olgeta rot o link i kam long main senta olsem Lae o i kam long we, em yumi mas i gat polisi gaidlain long wokim rot i go. Na sampela hap we rot i go, em i hat tumas. So rot mas links ol kain animal olsem steer, buffalo, horse, mule, i ken go na karim ol dispela kofi i kam, em bai moa gutpela. Nau yupela putim strategy long Green Revolution, dispela em i no sustainable tumas. Long wanem, tumora, sapos mani i pinis, em bai i pinis, na ol kofi bilong fama em i stap yet. Long wanem, mani i pinis, tasol ol production em i stap yet. So Florence, em wanem? Em kaikai wanem? This is a mineral block. This is good for foot rot, control foot rot, and also to help during rumination. It is like a salt. This is a combination of salt and urea with molasses. Ol man laik catchim ol wild buffalo, em ol save yusim salt long grisim long banis na catchim. Sapos yu putim long banis na em i hambak tumas, yu ken grisim wantaim, givim gras na salt i go na em save pinis. Na em longpela rot ya? Yeah. Longpela rot stret. Wanem? Longpela rot. Yeah. Bai yumi go raun olsem, wanpela ples stap na 3 Mile. Right. Junction na kam antap ya. Bai yumi go insait olsem. Go kamap, Makam Pam ya. Kam. Kam, yumi go. Yumi go, go. Dispela trening program i kirapim tru bel bilong mi. Tasol nau bai yumi lusim Florence na Taunu long hia, na bai yumi go lukim narapela real option i kamap strong long Lae. Tasol bipo long yumi mekim olsem, plis kisim 2 minits long ritim na harim gut dispela toksave i kam long ol produsa. Mipela i hop yu laikim sapta 1, Draft Animal Power, long dispela nupela documentary series, Real Option. Mipela ol produsa i amamas long mekim dispela piksa bilong yu audience. Mipela i lainim planti samting tu long taim mipela i mekim. Sapta 2, Coconut Oil Press, em i namba 2 program long series, na i redi nau long yu lukim. Pastaim AT Project Corporation bai amamas tru long kisim sampela tingting o aidia yu gat long dispela video nau yu lukim. Na tu, sapos yu nidim moa information long wanem samting yu lukim long program, o yu laik odaim DVD bilong dispela program, plis rait i kam long dispela adres. Real Option AT Project Incorporation, PO Box 660, Goroka, Eastern Highlands 441, Papua New Guinea. Telephone fax 732 3278. Email atproject@online.net.pg.